Oh, yeah, that's long. We can get rid of that. And this, good. And this. Or how about this? Grammarly helps you be concise. If your tone might make someone feel like this, Grammarly can remind you. It would help if you soften your tone. And if you need the support, Grammarly encourages you to write confidently. Because the better we all communicate, the better we connect. Grammarly, helping you connect. Go to grammarly.com and download today. Ṭhal khua rung pa hnah hlun an ṭil hnah thar an cawr par dawh nih par thar an ser. Kei ka thinlung le na lung nih ṭil thiam lo. Kan nun can le ziaza lungra thar lengmang sersiamtu. Ka dawtmi ka pa kha khuazei hmun ah dah a um hnga? Zungzal ṭah ai hramnak hell ram maw a panh hnga? Asilole zungzal nunnak van ah dah mitthli he ka ruat ṭheo tawn ee. Chungkhar tingin van Jerusalem thar nuam ah kan phan dih te hnga maw Bawipa? Van ah khin hringtu ka nu le ka pa hmuh lo cun kai lawmhnak a tling kho lai lo Bawipa. Ka chuah sempi unau helian ṭah hram thong ka theih ahcun van ah na thangṭhatnak hla ka sa kho lai lo. Bawipa Jesuh aw, ka dawtmi ka nu kha khuazei hmun ah dah a um hnga? Zungzal ṭah ai hramnak hell ram maw a panh hnga? Asilole zungzal nunnak van ah dah mitthli he ka ruat ṭheo tawn ee. Chungkhar tingin van Jerusalem thar nuam ah kan phan dih te hnga maw Bawipa? Van ah khin hringtu ka nu le ka pa hmuh lo cun kai lawmhnak ka tling kho lai lo Bawipa. Ka chuah sempi unau helian ṭah hram thong ka theih ahcun van ah na thangṭhatnak hla ka sa kho lai lo. Bawipa Jesuh aw, ka dawtmi unau hna, khuazei hmun ah dah an um hnga? Zungzal ṭah ai hramnak hell ram maw an panh hnga? Asilole zungzal nunnak van ah dah mitthli he ka ruat ṭheo tawn ee. Chungkhar tlingin van Jerusalem thar nuam ah kan phan dih te hnga maw Bawipa? Van ah khin hringtu ka nu le ka pa hmuh lo cun kai lawmhnak a tling kho lai lo Bawipa. Ka chuahsempi unau helian ṭah hram thawng ka thei ahcun van ah na thangṭhatnak hla ka sa kho lai lo. Bawipa Jesuh aw, ka dawtmi innchungkhar dihlak na van Jerusalem khuapi thar nuam ah khin chungtling leng ṭi usih. Hello. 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 Tiah cun nihin online caan hmannak chungah kan van lut cang lai. Nihin 2021 July ni 18 hi bantuk tein Bawipa nih a tlang thiang ah damnak he an kan kaiter i online in caan hmang kho ding in caan ṭha kan hmuh caah an kan dawtu, caan ṭha kan petu, damnak an kan petu, thangṭhat sunglawi upat pek awk a tlakmi kan Pathian Jesuh min thiang thangṭha ko seh. Online in hika hmun a zohtu u le nau hawikom dawt vialte le Pathian bia ai hrawmtu, ai hrawm dingmi u le nau hawikom dawt vialte nan dihlak kan Bawipa Jesuh min in nan za kan tlaih hna. Kan Pathian Jesuh nih a thar thluachuahnak in pe cio ko hna seh. A si ahcun zeidang kan tuah hlan ah kan nunnak kan caan vialte kan Pathian Jesuh sinah apnak thlacamnak ka van nei ta lai. Hallelujah a nungmi kan Pathian kan Bawipa Jesuh na min thiang kan na thangṭhat ko. Ka Pa kan lawm tuk hringhran Jesuh na min hlorh um ko seh. Bawipa zawtnak fahnak tlangrai Bawipa karh chin lengmang thawng chia lawng te kan thei. Khatlei khatlei ah Bawipa i donak le Bawipa thawngpang chia lawng te kan thei. Sihmanhsehlaw kan Pathian Jesuh nangmah na ṭhatnak na kan hrawmh i na thladem tang a him te na kan che damnak na kan pek i nihin Bawipa online in Bawipa i pum kho ding in le hika hmun ah caan hmang kho ding caan ṭha na kan pek cah kan Pathian Jesuh na min hlorh um ko seh. Hi caan hi Bawipa nangmah nih kan hmanpi hram ko, thluachuah kan pe ko. Kan seh thilri hi Bawipa nangmah nih a tluan khawhnak kha nang nih thluachuah law. Bawipa kan tuah piaktu Sa Peter zong nangmah nih hmang law bawm law. Hallelujah kan maih te hna le kan seh thilri zong nangmah nih kan hman piak thluachuah kan pek piak law. Caan a hmang hnga dingmi kei na salpa siseh, sat pastor sapa thawn siseh, kan fanu amai zong siseh, hika hmun ah caan kan hman lai mi vialte hi mipi caah tu ah Bawipa thazaang petu taktak le Bawipa a sunglawimi le man a neimi a si khawhnak hnga ca dingah hi caan hi a hramthawk in a dongh tiang caan kan hmanpi ko tiin kan khamhtu kan Bawipa Jesuh na min thiang thla kan cam kan Pathian nung. Amen. Tiah cun Pathian bia tlai tawn tiah kan rel tawnmi te kha ka van rel ta lai. Efesa dal nga cang 15 le cang 16 cang 17 te kha a thar in ka van rel ta ṭhan lai. Zeitindah kan nuncan a si ti kha ṭha tein i zoh u. Mihrut bantukin um hlah u, mifim bantukin um u. Atu kan nikhua he caan chia a si caah caan ṭha nan hmuhmi paohpaoh kha ṭha tein hman i zuam u. Mihrut si ti hlah u, Bawipa nih tuah hna seh ti an duhmi hna tu kha tuah i zuam u. Cathiang kan relmi zohtu hmutu kan dihlak ca kan Pathian Jesuh thar thluachuahnak kan pek piak ko seh. Ui tiin van chim ka duhmi cu nihin ni ah a sal ṭha Bawi Jesuh sal ṭha Paul nih a rak chimmi hi caan chia a si a rak timi kha nihin ni ah Puidang kan chim bantuk si ti lo nihin ni cu caan chia chung taktak ah a lut cang i caan a hmang cangmi kan si cang hna i hi tluk in nihin ni ah Rengkun te hna kan zoh si chin ziwoi tu tan ah thlan ah ruak vui cawk lo in caan si bak an chia in kha khan Lungrethei le vansang a lok chungin nun si cang. Atu ah a zaw a fakmi thawngpang chia chin lengmang. Kan ram ah thawngpang a dai lo khua cu mui kan um. Hi tluk in caan chia kan si cang i i chawh i vah khawh si ti lo, duh paoh in tlon len khawh si ti lo, pum khawh si ti lo, kan theih kan hmuh dih mi si caah hi tluk caan chia chungah hin mihrut bantuk kan zei ruat rat loin ei sawh, din sawh, vah sawh, pawn zoh sawh, Pathian nih ka nunnak hi zeitindah a zuah, zeitindah ka dam, Bawi Jesuh a ṭhatnak hi zeitindah a si timi hi Bawi Jesuh a ṭhatnak le a dawtnak tu hi ruah ding hi nihin ni caan caan a cu cang. Hika ah amah nih ti mihrut cu zeiti paoh in a um i zei khua tuaktan lo um kha bantuk mihrut bantukin um ti lo ding kha hika caang hnih caang thum te caang tawi te chungah vui hnih tiang a nolh i cucaah cun u le nau hna mihrut bantukin kha tuaktan lo in zeiti paoh in um ding kha a si ti lo i a tangah a van timi cu Bawipa nih tuah hna seh ti an duhmi tu kha tuah i zuam u a ti caah Bawi Jesuh nih tuah a kan duhmi cu amah biak amah zumh amah thangṭhat amah duh ning tein a nawl bia ning tein nun kha an kan fialmi si caah u le nau hna atu caan hi cu duh paoh in um caan tlonlen biachim caan a si ti lo i Bawi Jesuh duhnak tuah i Bawi Jesuh thangṭhat in Bawi Jesuh i bochan hngatchan in thlacam in Nihin ni caan amah duh ning tein nun caan a si cang timi kha kan nunnak ah thei hna usih law timi te kha zaangfah nawl kan duhmi hna si. A cathiang kan relmi kan chimmi tawite kan Pathian Jesuh nih a ṭha bik kan thluachuahnak kan pekpiak ko seh. A si ahcun zeikhom si hmanh ah kan fanu Amai Pathian thangṭhatnak hla sa dingin Bawi Jesuh min lunglawm tein kan sawm. Tuzing caan zong tlangthiang kai kho ding in caan ṭha kan petu Pathian Jesuh min thangṭhat si ko seh. Khrihfabu nan zapi te Bawipa Jesuh nih thar thluachuahnak in pe ko hna seh. Nun kan ngeihnak hnga timi kan zapi te thazaang kan la hna lai. Hi vawlei dawtnak le duhnak hi cu chikkhat le caan khat te ca lawng an rak si. Ṭha tuk hringhran ngamsam, a ṭha tuk hringhran ko. Kan fanu Amai cung zong khan a lawm taktak. Bawipa tu nih damnak pe sehla a ram caah aw le zai he caan saupi kan hmanpiak ko seh tiah a ca thluachuah ham in thlacamnak ka van ngeihpiak ta. A si ahcun atu cu thlacamnak ka van ngei lai i hika khutput thawhlawm cheuhra cheukhat le a dam lomi ca le Kawlram ca khan keimah nih thlacamnak ka van ngei ta lai. Hallelujah, hallelujah, a nungmi kan Pathian, kan Bawipa Jesuh na min thiang hlorh ko seh. Ka Pa, na min thiang kan na thangṭhat. Oh, hallelujah, Bawipa, na sal pawl nih caan chia si cang ti bantukin kan hna nih theih sawsawh si ti lo kanmah pumpak nih kan ton cang i Bawipa. Aw na tang thiang ah Bawipa kan kai khawh lonak a sau cang. Bawipa duhpo nih chawhvah lonak, Bawipa chawhvah khawh lonak dirhmun le zalong lo le lungrethei le awlokchong in Bawipa kan caan a chiat tuk ca ruangah sal le ral le zawtfah tangrai ruangah Bawipa nihin ni ah vansang awlokchong kan um cang ee ka Bawipa nangmah dah lo cang hngatchan awk kan nei lo bochan awk kan nei lo hi chung na kan luattertu le kan chantu cu Jesuh kan Pathian nangmah lawng na si ko ka pa na sinah kun in thla kan cam le zaangfah kan na nawl ko Aw nihin ni ah hin Bawipa hika hmun ah nangmah nih damnak na kan pek rih i cheuhra cheukhat te hna phutphut thawhlawm te hna na biakinn thiang ah pu kho ding in caan ṭha na kan pek caah kan lawm tuk Jesuh na min thangṭha ko seh. An dum an hau in Bawipa thlai thar tete Bawipa tuan kawl khawhnak chungin an hmuhmi tete Bawipa rak pumi na fale siseh. Cheuhra cheukhat Bawipa nangmah ta a si ko ti na theitu kan Pathian Jesuh na tlang thiang ah Bawipa ra na biakam bantuk te na bia bantuk te na rak pumi chungkhar le pumpak vialte hna hi nangmah nih atu caan ah cunglei van theng te khin kan hmuh piak hna law hmailei ah damnak ṭuan kawl khawhnak le ṭhawnnak pe hna nunsaunak le damnak pe hna law hallelujah thluachuahnak tampi vor theih chin lengmang hna law an dum an hau an dong cat lo tiin Bawipa an dum an hau in Bawipa an hmuh i Hallelujah pekchanh awk an ei zungzal mi le anmah ca zong lungthei vansang awlokchong lo tein a ei a dingmi an si khawh nakhnga ca dingah nangmah nih Bawipa thluachuahnak pe ko hna. Cheuhra cheukhat zong Bawipa na bia bantuk tein a rak pumi na fale dihlak cungah a biakam a tlolh bal lomi kan Pathian van innka thlalang cu on piak hna law an innchungkhar le pumpak cio ah taksa thinlung thlarau thluachuahnak kan pek piak ko hna. Dongcat lo in pe zungzal hna selaw na ram ah Bawipa zeitik hmanh ah chambaunak mualphonak um hrimhrim hlah seh tiah na sinah thla kan cam le zaangfah kan nawl ko. Jesuh na min thangṭha ko seh. Oh hallelujah atu ah Bawipa a dam lomi caah Bawipa thlacam Bawipa kan duh. Pa biakar pa zong Bawipa hallelujah Bawipa dam lo ruang rengkun lei ah Bawipa an kalpi i atu lampi a tlun cuahmah lio si ti kan theih. Lampi ah Bawipa na citmi mawṭaw cungah nangmah nih umpi hna law mawṭaw tluang tein van mawnghpi hram hna law na fapa zong Bawipa zaangdam tein a tlun khawh nakhnga ca ding le Hallelujah damnak tiang zong a hmuh khawh nakhnga ca dingah lungdong lo in thla kan campiak ko. Na fapa van ro sung pa te hna zong an thlopbulnak ah nangmah nih umpi hna law damnak taktak an hmuh le lawmh bia an chim khawh nakhnga ca ding thla kan cam ko. Bawipa na fapa van duh pa zong sizung ah a um i nihin a chuak lai timi thawng kan theih caah kan lawm tuk Jesuh na min thangṭha ko seh. Bawipa cu tete cun damnak na pek in na ṭhatnak na dawtnak hi oh hallelujah zeitluk dah a san ti hi lunglawm biachim in an nunnak hmai a hmang kho men si khawhnak lam hruai ko hna ten sin thla kan cam. Na fanu ṭial thintem zong thla kan campi peng ko. An umnak ka hmun na thlopbulnak ah a herh ning in si la ai le Bawipa nung cong hram thu zong nangmah nih thluachuah pe law damnak tlamtling te he inn lei panh khawhnak hnga ca ding thla kan cam ko. Na fapa ta tha zong Bawipa Falam ah Bawipa a dam lo i kan thlopbul cuahmah ti kan theih. Nangmah kutcak kan herh ko. Damnak kan Pathian na sinak cu Jesuh na min cu kan damnak le kan ṭhawnnak le kan himnak kan rahal na fapa ta ta cungah i phuang law caan lo te ah damnak le ṭhawnnak a hmuh i lunglawmh bia tu kan chimter hram ko suat sin thla kan cam. Tuang hupa zong dam lo ruangah Bawipa an thlopbul le sung lei hna an kal ti kan theih. Nangmah tu nih Bawipa sibawi te sama te fimthiamnak le si lai zong thluachuah kan pek pek na ṭhawnnak i langh law Bawipa tuan ah dam te in lei tlinter hram ko suat sin thla kan cam. Leimang pa zong upat lei sang a si. Bawipa a dam lonak na thlopbulnak cungah na fapa nangmah tu na umpi law damnak ṭhawnnak pe ko sawh ti na sin thla kan cam ko. Pastor Robert zong Bawipa a dam lo, Bawipa an thlopbul cuahmah ti thawng kan theih. Nangmah nih oxygen nan dawpnak le na thlopbulnak le zeizong vialte cungah Bawipa ṭhawnnak le teinak pe law dam tein na rian thiang a ṭuan peng khawh nakhnga taksa damnak thladamnak pe ko sawh ti na sin thla kan cam ko. Bawipa cu lawng si loin a min kan chim kho lo inn ah a zaw a fakmi kan unau hawikom tawn hna tam. tampi an um ko lai ti kan zumh. Anmah le an sinak tawk cio le an herh ning ah na thawpbulnak ah nangmah na thluachuah pe hna law damnak Pathian na sinak kha lang in dam tein an um i Hallelujah na ṭhatnak tu ah Bawipa lawm bia chim khomi si ko hna seh ti an ca thla kan cam ko. Atu lio kan ram ah Bawipa boruak ruangah a kap kip in a herhnak ka zawn ah Hallelujah rian a ṭuan cuahmah mi rethei thaba mi sui lungin chawva an siseh rethei thabatnak he seh a kap kip in holh in kan chim thiam lomi le kan chim khawh lomi Bawipa rian a ṭuan cuahmah mi rethei thaba mi le Hallelujah Bawipa pumpek nunnak pe mi vialte hna damnak ṭhawnnak teinak pe hna law nangmah nih bawm ko hna law thluachuah pe ko hna tiah thla ka cam. Cu lawng si loin hmun dang ka dang le ramkip rianṭuantu le chawlava suilungun a pemi vialte hna cung zongah Jesuh min thluachuahnak tlung ko seh. Zeizong vialte an ṭuannak cungah nangmah nih thluachuah pe hna law Bawipa na ṭhatnak zeitluk in dah Bawipa a thu a san timi kha lawmh bia kan chimter hram ko sawh den sin thla kan cam. Minung hmurka lei le dang nih Bawipa a tlinh lomi pin lei ah kan ram ah a herhnak ka zawn ah Bawipa nang na tu cawlcang law atu lio kan harnak le kan retheihnak le kan thabatnak chungin luatnak himnak daihnak kan pe law uktu ṭha hruaitu ṭha ram ṭha le luatnak zalonnak cu caan rau lo te nangmah thil ti khawhnak ṭhawnnak thawngin kan pe law na ṭhatnak lawmh bia kan chimter ṭhan ko sawh. Na mi na fa nih na duhnak kawlnak ca ding le dinnak le felnak lei zong kar kan hlannak a cen khawhnak hnga ca dingah kan thinlung ah bia chim law nang nih kan chawnpiak ko sawh ti zong na sin thla kan cam ko. Thangṭhatnak lengngannak sunparnak vialte kan na pek kan lawm tuk kan Bawipa Jesuh na min thiang thla kan cam kan Pathian nung. Amen. Tiah cun thawngthanhnak tawite ka van tuah ta lai i atu lio ah kan theih bantukin kan ram ah zawtnak fahnak a van tam chin lengmang ca ruangah mipi kan himnak ca dingah tiah atu cu lockdown an van tuah cang i cucaah cun zeikhom si hmanh ah kanmah chungkhar le pumpak cung cio le kan khua kan ram kan himnak le kan damnak si caah a si khawh chungin nawl zulh i zuam hna usih law kanmah kan pum kan sining zong i hrem hna usih law damnak ca dingah thlacam bu tein nawl ngaih hi i zuam hna usih law liang chuah lo hram te le inn ah i erh deuh in a herh tuk ngamsammi thil kongkau ahcun minung pakhat chuah ding an timi tu kha cu a herh tuk ngamsammi caah cun kha cu theithiam hna usih law a si khawh chungin nawl ngai tein um khawh i zuam ko hna usih law timi te zong kha van chim ka van duhmi si. Cun pumhnak le Pathian thangṭhatnak lei ah khan van chim ka duhmi cu cheuhra cheukhat peknak ding kongkau a zeiti si hmanh ah lungtho thanuam tein Bawipa nih thluachuah an kan pekmi cheuhra cheukhat tete kutput thawhlawm tete le thlaithar tete zong kha biakinn ah caan hmaan tein pek khawh lengmang tu kha zuam ko hna usih law timi te zong kha van chim kan duh i hmaizarh zong he bantuk tein online in pumhnak zong kha tuah khawh kan zuam rih ko lai timi zong kha van chim ka duh i hmaizarh ah caan a hmangtu ding kha Pathian thangṭhatnak solo kha kan fanu Amai ṭhiamṭhiam nih caan a kan hmanpiak te lai tiah zaangfah kan van nawl. Cu khawh hnu cun cheuhra cheukhat a tawlreltu dingah khan Pu Lai Nawl le Pu Ram Hmung kha an si te lai timi te kha thawng van thanh ta ka van duhmi si. A si ahcun thawng kan thanh ding tete kha kha vial keimah lei kap cun si ko su law atu cu thawngṭha biachimnak lei ah kar kan hlang cang lai i thawngṭha biachimtu chat pastor Jesuh min kan sawm cang i ai timtuahnak vialte Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Bawi Jesuh min kan sawm a herhmi sila amah nih zei paoh chim chih te lai. Zing damlawm tein a tlang thiang ah Khrihfabu hna biakinn ra kho hlah hmanh law online tein pumhnak program kan thawkmi chungah a kan pumhpimi inn mah inn cio in siseh, telephone in siseh, cun TV in siseh, Pathian bia aa hrawm ding zumtu u le nau ramchung ramleng mi vialte nan dihlak cungah kan lung ai lawm. Bawipa nih hi pumhnak ah kan pumhpi nan dihlak cungah a thar in thluachuahnak in pe ko hna seh ti kha hlan bik van chim ka duh. Lio kan boruak ruang ah hin Bible cacang zong hi hi he ai tlakmi te chim tuam lai i cu Bawi Jesuh chim pakhat cun cu hlun lei ah cun prophet ṭha ṭha Job le prophet Jeremiah le prophet Ezekiel le Habakkuk le sorry Nahum le prophet fa prophet Isaiah i an chimmi bia in chun hi thazaang pek kan duh hna si. Bible tam nawn ka rel lai i ka chim pah in a dang zong ka rel pah te lai. Pakhatnak ah cathar lei in kan thawk lai i Johan Thawngṭha dal 12 35 khan a tanglei deuh tein kan rel lai. Zeicahtiah mui lak i khual a tlawngmi cu tiah Bawi Zei ruangah dah zeicah dah mui lak i khual a tlawngmi nihin ni kan ram hi khumui lakah khual a tlawngmi kan si chun ceu ah khual tlawngmi kan si lo ee ti chim duh. Mui lak i khual tlawngmi cu khuazei i an kal kha an i hngal tawn lo. Mui lakah mui padap ah zan ah zanṭim khumang ah khualtlawn ai thawhmi cu khuazei an kal ding hmanh kha an kal kho tuk lo ee tiah chim. Nihin ni ah kan ram hin hi bia hi a tling lai tiah ka zumh. Job dar hra caang 22 ah kan van rel rih lai. Hika hmun ah zeitindah a van chim ṭhan ti. Cu ram cu tiin a thok. Cu ram cu a timi hi Indonesia zong si kho, India zong si kho, Kawlram zong si kho dakaw. Cu ram cu zeizong vialte Bible hi a ṭha tuk ee unau hna Khrihfabu hna. Cu hna ram cu cuka ram hna cun zeizong vialte hi sullam ngei loin an umnak hmun kan ram hi sullam ngei loin kan umnak hmun zong a si kho men. Cu ram a timi ahcun sullam ngei loin a ummi ram an rak um kho men. Cun Job nih cun sullam ngei loin umnak hmun ceunak cu muihnak a sinak hmun tiah kan ti ko lai. A rak ceu ve komi ram kha muihnak dakaw ram dakaw a si ko hi sullam nei lo pin dakaw khua an sak ko hi. Hmeinu hmeipa nan ruah thiam ding ah sullam nei lo pin khua an sa ko hi. Khuabawi tlangpi an nei lo hi, sibawi le sama an nei lo hi, khuavengtu ṭha an nei lo hi, ei awk an nei lo hi, sullam nei lo pi khua sami ram tiah kan ti ko lai ee, tiah a ti. Reri lai Prophet Isaiah 38 caang 15 cun Prophet Isaiah nih zan khuadei in ngei nganfah in ka ai ee. Zan khuadei zan hi a fak tuk. Zan hin aw ha te hna an fak deuh. Khua dei hin si an ding lo nain dei lai te hin an dai. Pafa te hna hi zan hin an zual i dei lai te hin an dai ve tawn. Cuta cun Prophet Isaiah nih zan khuadei in ka ngan a fak tuk ee. Zeitindah a fah ning cu chim. Chiandeih nih khin ka ruh kha ka ṭam sehlaw cu ko cu a lo. Atu lio kan ram ah kan dam lonak hi an kan ruh khua a fak, kan ruh an kan ṭam, kan ngal ruh an kan ṭam, kan phei ruh an kan ṭam, kan ṭang ruh an kan ṭam, kan keng ruh an kan ṭam, kan lu ruh an kan ṭam. Cuca cun aw chiandeih nih ka ruh khi ka ṭam sehlaw a ka ṭam a ti lo ka ṭam sehlaw cu ko cu lo ee. Atu lio kan dam lonak hi aw cu ko cu lo ee. Pathian nih ka nunnak cu a donghter ruah lai tiin dakaw ka ruah cu Pathian nih ka nunnak hi a donghter ko lai tiin ka ruat ee tiah a ti. Hi ni caan i kan ram dam lonak vialte le zawtfahnak vialte kan nunnak zong hi a dong ko lai tiah kan ruah cio tawn. Cucu kan relmi si selaw duhsah tein a bia fang in kan van chim lai i chim khawh kan van zuam lai i hika hmun ih hin minung nih hin zanlei sang hi zanlei sang hi kan li a leng i kan kan ngeih lah. Zanlei hi zan kan phanh laimi hi kan ngeih lah kan li a zanlei hin kan li leng khumui lai hin kan li leng cia. Zan kan phanh tik hin kan thin a phang i kan ning top te hna nih an lai. Cun kan ning a ṭi kan thin a phang khuadei lai khuadei lai caan hin cun kan i ngaih i kan hngah hlang e tiah hika hmun in Bible nih zanlei sang kan li leng ngeilah kan nei khum lai kan ṭi kan ṭihmi tete um kan ning a ṭi zan cu kan thin a phang. Turur a tlami ṭuang ah ka hrung te a tlami hmanh hi kan lau i zan ṭim kan celh tawn chun cu kan zei poi lo. Tuta cun zanlei kan timi hi zanlei caan hi lilen caan si i zanlei sang hi na phan an um lo caan a si tiah an ti. Bible nih. Sihmanhsehlaw zanlei kan lilennak le zan i kan phannak le kan ningṭihnak vialte cu dei caan kan phan te ko lai. Kan ram hi khuadei caan kan phan te ko lai. Khuadei ve te ka langhter duhmi. Voikhat cu Marka dal li tanglei kan rel ta. Zanlei sang in e Bawi nih Johan 12 chungah atu lio hin aw mui lak i khual a tlawngmi bantuk kan si i mui lak i khuamui lak i zanlai khual tlawngmi nih cun e khuazei an kal lai hi an hngal tawn lo e. Zeidah kan can lai ti kan hngalh lo lio caan a si i cucu hika hmun ah zanlei sang in ka thok lai i Bawi Jesuh le zultu kha khual tlawn an thawh i zanlei hin cun e khual tlawn ai thawh lawng in khuapi kha an chuahtak i khualtlawn kan i thawh lai i han hmun lei ma kan tlawn lai, Rengkun lei ma kan tlawn lai, Mizoram lei ma kan tlawn lai, vancung lei ma kan tlawn lai, khuapi chungin an i thawh i tiah ti. Rili ral lei kal ding khin an i thawh e ti. Vancung lei ah rili ral, Jordan rili ral lei ah, tiva ral lei ah khualtlawn ni ka cun an i thawh e ti. Cu tikah cun lawng cun an kal i an kal cuahmah i mui a mui taktak tikah cun rili lai an phanh lio kha si e ti. Hi ni caan ah kan ram hin aw khuami nih an kan tlun hnawh hi rili lai kiar awk zong a har, varal lei va chuah awk zong a har lio caan hi a si e ti khi hika hmun hin Bible nih a kan cawnpiak duhmi si. Zanlei sang hi kan zoh tikah Jesuh a thih zong hi zanlei chummui a tlun zong kha zanlei sang a si. Sodom le Gomorrah a rawhnak zong kha zanlei sang ah vancungmi kan ai thok i Evi le Adam, Adam le Eve zong kha zanlei sang ah Bawipa nih a va veh hna tikah khan an mualpho caan khi si i nihin ni caan ah zanlei sang kan ram ah zanlei sang kan kan mualphonak si hlah selaw kan i timhlamnak tu a si ko selaw ti kha hika hmun hin van langhter ta ka duhmi si. Cucu zanlei dirhmun i lungtak ah kan dirhmun a si i zan zanlei sangin khualtlawn cu na thawh i zan ṭim thawng a si. Rili rai an phan e, a lai an phan e, varal lei va chuak zong cun a har cang, va kiar awk zong. Zanlei sang in vuikhat cu hna nih an ti, Bawipa, zanlei sang se kan umnak tiah an chim bal. Tilking timi cu mi um lonak hmun, lennak hmun. Hi ni ah kan ram, kan Hakha khua, kan Kawlram hi tilking hmun ah chuah dawh a si ko maw? Ai chuah cang ko lo. Mi an um lonak hmun, zalam ah mi an a chawh lonak hmun, dawr mi an um lonak hmun, thil caw le thil zuar an um lonak hmun hi tilking hmun lo ko lo maw ti kha hika hmun ah van ruah ta lo awk a ṭha lomi si. Cucaah cun cucu zanlei cun thawh i zan kan tikah zan ṭim Jesuh nih chim bantukin kalnak he hngalh khawh e tiah a ti. Kiar zong kiar awk ṭha lo. Hi ni kan ram a thil a cangmi hi kiar awk zong a ṭha lo, lonh awk zong a ṭha lomi dirhmun ah varal lei va peh awk zong a ṭha lomi dirhmun ah kan dir i zan caan hi Job nih a chim duhmi cu Job dal 17 cang 33 ahcun ruahchannak zeihmanh ka ngei ti lo ee, Saul hi ee ka ihnak hmun a si ko lai i cuka ram ahcun ee ka hika hmun cun ka va it ko lai. Zeiti tuah ka ṭha ti lo. Ka ruh zong hi khandei nih ka si a ka ṭam ee tiah ti i ni ni caan ah kan ram ah chairman nih van chim bantukin Bible cang in ka van chim lai i Jeremiah dal 16 cang li cun zeitindah a ṭial, a rel tein ka rel lai. Ṭihnung ngai ngaimi in an thi lai. Zawt sawh si lo ee, ṭihnung ngai ngaimi tuk sapur in an thi lai. Online an chimmi bantuk in ruat hlah u. Bible dakaw si hi. Bible a si lomi online an chimmi hmanh ah ṭih sapur an ti. Bible nih a ti, an thi lai. Ahohmanh nih an ṭah hna lai lo. Ni ni kan thi aw, ai ṭah tawnmi zong kan ṭah kho lo. Ṭa le far zong. Nu le fa zong an i ṭah man lo dakaw. Hi dakaw Jeremiah nih cun kan kan pastor pa nih a rak phuan cang cu an i ṭah lai lo. Ahohmanh nih an ṭah hna lai lo. Vui zong an tong lai lo. Mah Jeremiah chim hi a hrut maw? A tling te ding si. Hi ni kan ram ah vui zong tong loin a ummi an um ko lo maw? Hakha cu aw Pathian in kan zaangfah lo. A kan kaltakmi te an um hin aw pakua hra tein kan vui rih. Vui zong an tong lai lo. Vawlei hin ekpon bantukin an ril liangluang lai i annih cu zei ruang dah an thih lai? Ral kut in a thimi khan si lai. Ei Jeremiah nih ṭha tuk na chim ee. Online ngaimi vialte hna ṭha tein rak ngai u, nan lung tein khua rak ruat u. Nihin ni caan um bal lomi an si lo, Kawl cozah nan tuah chommi si lo, UNO nan tuah chommi si lo, Lai ralkap nan tuah chommi si lo. Jeremiah nih a um e, a um e tiah a chim cangmi si. Hallelujah! Hallelujah! Cun a si lo ahcun ral kut a si lo ahcun mangṭam in an thi lai. Ei mangṭam ba rih. Ni ni caan aw rian an ṭuan kho ti lo. A lo tama rian ṭuan aw an nei ti lo. CDM vialte an rian an chuahtak dih cang. Rian aw an ti lo. Ni ni caan mangṭam zong thi kho. Vui a tong lomi hna, ṭah a tong lomi hna hi ral kut a thimi an si e tiah kan pu Jeremiah nih fiang tein kaw. Mi sawh chim caan si ti lo, thawngthan sawh caan si ti lo, Bible le zeitindah a chim ti ruah caan a si. Hallelujah! A tang ka pe rih lai. An ruak cu van i a zuangmi van hna le vawlei i a ummi saram hna caah khan rawl a si ee. Mithi ruak ral kut a thimi hna le mangṭam a thimi hna ruak cu vui zong an tong ti lo, ṭah zong an ton ti lo ta khan ee. Van i a zuangmi hna le vawlei i cenghngia te hna, cakei te hna, mupi te hna i ca zanriah thaithawh bafei si ko ee. An zanriah an thaithawh, an zanriah an thaithawh si ko ee. Ni ni caan hin aw barbecue barbecue hi aw cawsa hna minung nih kan em nain ni ni caan minung kan sa hi aw ca cenghngia ca sihal ca hin aw barbecue an ei ve caan ah Jeremiah nih a si ee a ti. Mah caan cu a chimmi cu hmailei kum thong hnih hnu caan khi ma si lai, atu caan ma si lai, a liam mi kha dah a si lai. Bible hi rel hmanh u. Ka ka sim rih lai lo. Prophet Ezekiel nih a nolh rih, dal hlei kha cang ruk ah. Hi khua chungah khan mi kha an thah lengmang hna. Ramtang a talo e, khuachung e, lam e, an inn chung e, lamthluan e, minung kha an thah lengmang hna. Nan i thah lengmang hna i lam ah khan an ruak cu a pon in an i pong hna. Ni ni caan ah kan hnathei ah ruak a pon ai pong ti kan thei bal lo dakaw. Kawlram a si kho men dakaw, Indonesia si kho men dakaw, Thailand ram a si kho men dakaw, ruat tu um hi a khua te a tial lo na nain hi khua chung ah hin e hi khua chung ah mi kha e an thah lengmang hna. Lam ah khan e ruak kha a pon ne na pong e. Keimah na ka thei lo tu kan chairman na chim. Rengkun khua ziwe ah tak tha ti lo. Ni ni caan aw a cheukhat cu media nih cun an tial. Chiachin vawlei an cawh lai. Cuka cun Kawlpa, Laipa, Kachin pa, Sian pa ti um zei zawtnak na zaw ti um lo, ralkut a thi, mangṭam a thi ti. Hmun khat te ah ka cun aw seh in an peih hna lai, vawlei an khuh hna lai tiah an thang. Ni ni caan aw Ezekiel te hna mihrut an si lo aw, Prophet Jeremiah te hna mihrut an si lo. Kan nih cu kan chimmi bia tling lo. Khan hman kan ram uknak kong kan chim la tling bal lo. Radio kan ngei le kan chim la tling bal lo. Kan hna le kan ngei le cu ni cun VOA na ti kan ti le ni ni caan VOA nak le RSA nak in BBC nak in Prophet Ezekiel le Prophet Jeremiah te hna Job te hna bia hi kan zum deuh lai lo maw? Radio ma kan ngei rih ko lai. RFA ma kan ngei rih ko lai. Ezekiel bia hin aw khuachung hin e ruak cu a pon ai pong e. Profet ngan pahnih bia a fa lomi pakhat Nahum. Nahum hi a tampi hmanh a kong phungchim hmanh a kan chim lem lo nain ka van rel ve lai dal thum cang thum ahcun an vainam cu a tleu in a tleu. Profet Nahum nih a chim. An hriamnam hi e a ṭha tuk hriamnam thar a si e. Cuka ram i an cawk tharmi si e hei ti khi lawh cu an hriamnam cu a tleu in a tleu. Zapi nih cun aw nam tong lung ta te an ta a tleu ti rup lo khin ruat hlah u. An mi thahnak hriamnam cu aw a ṭha tuk ngamsam tinak khi si. A tleu in a tleu. An fei cu a cer in a cer. An fei par cu fei in a ral an rak ta hlan lio cun a cer bak in a cer e nika bantuk in a cer e tiah a ti. Cun mithi cu rel cawk an si lo. Nahum te hna i aw cacawng zong an rak lai lo nan Bawipa na dawk a phuanter hna cu kan i kan ram cun aw prophet bia le Bible bia si loin kan Lainu prophet bantukin thlacam nu bia khi kan zumh deuh le kan Laipa mifim bia khi kan zumh deuh le kan Lai i cathiam mi hna nih le radio le VOA la RFA le BBC a ngaimi hna bia khi kan zumh deuh le ca ṭialmi bia khi kan zumh deuh le prophet Nahum te hna hi zei kan ruat hna lo nain aw a rak hngalh cang cu. Kannih kan bia cu vawlei a tling tawn lo, a hmaan tawn lo, theih awk a tlak tawn lo nain Bible bia cu aw rin awk a tlak. Mithi cu rel cawk an si lo e. An ruak cu a pon ai pong i a rel in rel cawk an si lo. Mi nih an ruak cu mi a kalmi nih i pah lulhmalh in an, an um ko e tiah profet Nahum a rak chim. Bawipa nih bia thluachuahnak pe ko seh. Atu caan si lo maw? Kawlram a si lo maw? Indonesia si lo maw? India ram a si lo maw? Nini caan kan Hakha khua chungah cu dengmang cu kan phan lo maw? Zanlei sang, nitlak lei sang kan si cang e, zanlei sang kan si cang e. Zanlei sang kan si cang e, kan caan he caan chia. Cu lio ah cun aw zan ruak a pon ai pong timi hi kan hna nih a thei tawn ko nain kan mit in kan hmu bal lo nain hi ni caan ah kan ram ah a ton kan tong. Cucaah cun Job nih cun zeitindah Job le ṭahnak hla le David nih an chimmi ka van peh rih lai. Job nih cun zeitindah sorry a peh ṭhan kan ti si cun Job hlan ah Salm nih a chimmi ka van rel ta rih lai i Ṭahnak hla dal thum cang hlei khat ahcun ka lam kha a kawiter i ka ke kha a beiter i cihai le lileng in Zanlei sang hi zan kan ngei lah dei lai kan hngah hlang tuk caah khan kan li leng e. Cucaah cun e ṭahnak hla Jeremiah nih a ṭah mi cu ka lam kha a kawiter i ka ke kha ka beiter. Hai in kum e, lileng le cihai in kum e tiah ti. Ni ni caan ah kan kalnak ram kan kal kho lo. Ruak vui kan duh kan vui kho ti lo. Ṭhutpi kan duh kan ṭhutpi ngam ti lo. Keimah ku upa nai ni zan Reverend Ceu Khan an kan kal tak. Keimah a nau hmanh ruak ka hum kho ti lo. Zan ah an nu kan chawn ka lung a fah bikmi cu kanmah nu fate lawng in inn ah kan um e hlan lio cun ngaihchiatnak kan ton tik cun sang le veng kan chuahpi i zanriah kan i zarhkhat hna inn khat puan le iphah a fimtu ngak le mino hmanh hi tampi an si. A cu bantuk fafa cu e kanmah dawng lawng te ne kanmah nu fate lawng zan khua kan cu chin chap cun aw leng zong chu kan na zam a fak tuk lo maw? Ka lam kha kawiter, ka ke kha beiter. Leng chuah kan duh ko zong kan ke bei. Lamkal kan duh ko zong a kawi cang. Cihai le lileng an kum e. Cihai le lileng an kum. An ci hai tuk. Mi van an ngai tuk. Inn pa van an ngai tuk. Nihin ni mah caan cu kan chuak lo maw? A tangah Salm 2 dal caang sarih ah ka van rel rih lai. Hngilh kho lo ka um, David nih a chim ve. Inncung va amah lawng te ummi a ci a haimi bantuk ka si. Inncung ah amah te lawng inn va amah te lawng an um. A hawi va le thingkung le pangpar an tlanhnak hmun ah a zei ruang dik a va si. David nih cu bantuk cu ne keimah hi amah lawng te mi va a hawi va on zong a thei ti. A ci haimi bantuk ka si e lileng kum. Hi ni caan aw unau hna unau zong kan raw kho ti lo. Pa le fa zong kan raw kho ti lo. Hawi le kom zong kan ruak kan hum kho ti lo. Kan ruak kan thla kho ti lo. Kan ci a hai cang mi leng kan nei ti lo. Kan thi sual hmanh aw ṭap chim lo in aw a ran nang kalpi ko ti caan a si. Hi ni chan ah Bible bia tling dakaw, Bible an chimmi a tling dakaw. Kan ram a phungchimtu vialte hna zong nih Bible lo hi biapi la an chim a zuam ko hna usih. Hallelujah! Nihin ni a tling taktak mi si. Cu ta cun aw Job nih cun a dah in kan dap e tiah kan tawn. A dah in kai dap e tiah hika hmun hin a langhtermi pakhat te van rel ka duh i Job dal nga cang li cun chun ah muinak he an i tong i chun lai ah cun zan bantukin a dah in kan i dap lengmang e tiah Job nih chim. Unau hna tuchun hi ni ni caan hi aw chunpi si ko nain aw kan a dap Hakha kan a dap a dap in kan chun lai ah muinak he kan a ton cun a dap in kan a dap ko e tiah Job nih a chim cang mithiang Job nih. Ni ni caan kan ram kan a dap lo maw zohtu hna hmanh a si. Tahchunhnak in ka van lak lai i zei kan ti lai i zohkhenhnak hi ne sibawi le sam ah kan nei ti. Sibawi ah kan a dap cang aho kan va ton lai ti awk kan sam ah aho kan va ton lai ti awk kan thei ti lo a dap in kan a dap hi. Cu pin ah kan zawt tikah cun aw oxygen tun a hau ti kan nei ti lo oxygen a dap in kan Chunlai pi si ko ni khua ṭha ko na no oxygen zong vawlei cung a tampi ko na no Kawlram zong a tampi ko na no zapi kan ca cu ne a dap in kan a dap e zawp te hna ca cu dap in kan a dap zapi ca cu no oxygen kan nei kho lo uktu bawi kan nei kho lo kan khua bawi kai lai kan khua bawi pa sin in area ta piak lai Mesin u simu ka sawm lai ti awk kan nei ti Sipin u simu ka sawm lai ti awk kan nei ti lo zo uktu uktu bawi hin a dap kan dap ho hme kan bawi si lai na nupi kha man na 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 nan uktu si lai na fapa kha man uktu si lai a dap kan a dap cang tan bantuk in kan a dap a cheukhat cu ral thawng pa kan thei kan zam lai kan ti kuan ha kan na ser Mizoram hna kan kal Kualei hna kan tlung Zamnak hin aw zapi cu dap in kan zamnak kan nei lo. Vawlei vai cawh le kan cawk kho lo. Inntang vai sak dang le kan sak. Tliknak kan duh le tliknak zong kan nei lo. Zamnak mi khua zong le zamnak kan nei lo. Zamnak hin aw a dap in kan a rauh hlan in e eidin na kan dap rih lai. Mangṭam mangṭam ruang an thi. Ral kut in an thi ruang e ruak a pon ai pong e tiah Jeremiah nih a chimmi kha. Camera ri lai atu hin aw kan fale CDM vialte ca na cawn kan Laimi cathiam vialte degree an lak le an, an rian an chuah tak dih. Sakhan nei ti lo an adap cang kawntunnak hmanh an nei lo an adap adap in an adap cang chin sadainak hmanh an nei ti lo adap in an adap cang inn saknak le motor va cawknak cum ko seh angki khot vai cawknak cum ko seh adap in an adap cang alo tama adap in adap cang Nikhat a 20 a hlawh tawnmi kha thong nga hmanh i ṭuan awk an nei ti lo. An ka chimh, keimah zong an ka, an ka chimh. Kali ka chimmi si lo, Hakha khuachung kan ton. Ka fa na changreu ho le cawknak um bak lo e. Facang cu kan nei ko na ne, ka fa caah cawknak kan nei. Zing a market va kainak fangkhat hmanh kan nei lo e, a timi an tam tuk cang. A dap in kan eidin kong ah kan dap cang. Pumnak ah kan dap rih. Praise and worship kan fale aw ṭha ṭha vialte ummi zong aw caan um kho. Pum kan nei kho ti lo zarhpini a chuah zong aw kanmah inn cio ṭhut a si. Zarhtazan a chuah zong kanmah umnak cio si. Hakha khuapi rianṭuantu nih ningani ka thla kan cam an timi zong hi aw a dap na ai dap cang a hote in hmanh an tuah kho ti. Hote bia hmanh an dap kho ti lo. Cu hlan khan cun biakinn kip ah pumnak kan nei thlacamnak kan nei le kan thaw kan chuah le rianṭuantu zong cu biakinn cun kai pum cang cu biakinn cun kai pum cang te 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 kan khan vui kua kai pum vui hra caan ka hmang kan ti ni ni caan ah khan khatalei i thangchuahnak bantuk zong kan ruah ko lai nain ni ni caan ah pumnak hi a dap in kan adap cang HCMF zong a dap in an adap cang kan adap cang hote biak hmanh a pum khawm ti lo kan secretary pa lebang nih cun minung pathum lawng tiah a ti minung pathum pum cu zei pum khi si minung pathum pum cu um bal maw Ezekiel 48 ma pathum cu na pum Bible chatchan ma kan ti cu ca cu pumnak ah kan adap ngai adap ning kan adap e chim ding a tam tuk Khrihfabu hna pumnak adap in kan adap cang Rianṭuannak ah dap in kan dap cang. Ni ni caan a ṭha tein ruat tu hmanh si kan ci hai e. Kan ci hai tuk e tiah David nih a chim. Inn cungah amah lawngte mi bantukin e. Zeihmanh ka tuah kho ti lo e, zung zong ka kai kho ti lo e. Tu le bang cu thaizing in dawr ong ti hlah u law ti si. Kan ci hai lo maw? Kan thi tikah ruakvui zan ah kan ci hai lo maw? Hakha kan kaw lei in a lut um lai lo. Kalaymyo lei a lut a chuak um lai lo. Lam kan khar lai ti an ti. Hakha atu mi te lawng hi cihai in kan um. David nih inn cungah keimah lawng tein kum hawikom aw ka thei ti lo. Hlasak aw zong ka thei ti lo. Thlacam aw zong ka thei. Va amah lawng tein um i a va hawi a va onh hawi aw a thei ti lomi bantuk ka si e tiah ka ci hai tuk e tiah ti. Ni ni can ah Lairam kan ci hai lio a si. Khrihfabu kan ci hai lio a si. Kan biakinn a ci hai tu, kan biakinn a khuan kan khuan. Keyboard le sound system au kan au tawnnak hi ṭhutdan vialte a lawng dih. Kuang a ring ti lo, a lawng dih, a tumtu an um ti lo. Keimah le minung pahnih thum te lawng tu hi caan hmangmi kan Kan biang ṭhutdan a ṭhu ding hohmanh an um lo. Biakinn a ci hai tuk. Holh thiam selaw. Sapa thawn zeidah nan ruah e, nan rat ko lo e. An a kham hna maw? Bible na maw tiu a ti tiah ti. Aw David te hna le ni ni chan Jeremiah te hna le ṭahnak hla te hna kan hmuh. Cihai in an um lai tiah a tlin ni a si e tiah ka hei leh hna hnga. Hi ni can rianṭuantu a tampi zong nih kan ram ca khua lawng kan khang, Bawipa lunglawm lei kan ruat ti lo. Kan ram ca khua lawng kan khang, thlan hmun ca kan khan a ṭha tuk na nain, oxygen ca kan khan le ṭha tuk nain, Bawipa lungtom lei le Pathian bia tlinnak lei hi ruah caan a za. Hallelujah! Hi ni can ah Kawl ralkap tuahmi si lo, Bawipa an hatlakmi si kho dakaw. Cihai, cihai in kan um. Cucaah cun pei Bawi Su nih kan rel cia bantuk khin zeicahtiah mui lak i khual tlawngmi cu e khuazei an kal lai khan a hngal tawn lo e. Thaizing inn ka sa lai, thaizing a dum ka tuah lai, tawre ka cing lai ti hi chim awk a ṭha ti lo e, zung ka kai lai ti chim awk ṭha lo e. Teinak kan hmuh lai i nuam tein kan um lai ti zong hi khuazei kan kal lai, khuazei lei lam kan kal lai hi kan hngal ti lo e. Ṭha tein ruat tuah. Cucu zanlei sang ah a si i ka van kir ta rih lai. Zanlei sang ah khan aw nikhat cu Bawipa Pathian kum ah a chiahmi hna Eve le Adam sin khan a va kal i zanlei sang a si e chun lai a kal lo zingram a kal lo zanlei sang ah a va veh tik hna cun an taklawng an rak um e ti vawlei chiatserhnak tiang a chuahnak zanlei sang dakaw Bawipa he ai chawh tawn. Nihin ni zanlei sang kan li len lio ruak hmanh kan vui khawh lo lio hin aw Bawipa Jesuh a ra kho men. Jesuh ai chok kho men. Mah lio cun aw taklawng in khua kan sang hnga maw? Pentecost Khrihfabu kan taklawng in kan dir ko hnga maw? Jesuh a rat zanlei sang hin. Khrihfabu vialte hna, bu kip vialte hna ni ni caan ah taklawng in kan dir sual men lai dakaw. Bu i khua khangmi hna, pastor ṭha ṭha hna, evangelist ṭha ṭha vialte hna, thai ka lawng in kan um lio caan ah kan chuan hawk kho men dakaw. Evi le Adam a cinthlakmi vialte, saram vialte a zohkhenhtu hna, anmah nupa te ai nuam tukmi hna khaw zanlei sang ah va rat hnawh hna. An thlai ka lawng in an rak dir ko ee. An thlai ka lawng in an dir ko ca khan Bawipa nih a auh hna. Khuazei ka dah nan um tiah a ti hna ee. A hmaan tein an chim. Luk caan Luk thawngṭha in ka van chim rih lai. Zanlei sang kan timi hi aw Bawipa ai chawh caan a si. Jesuh Khrih a thih caan zong kha si. Vancungmi an rat caan zong si. Zanlei sang pilking lileng in kan um caan hin Bawipa a ra kho men. Cu caan ah Jesuh ratnak kha a van chim tikah zinglei ah a si kho, zan ṭim ah a si kho, zanlei ah a si kho tiah a ti. Asinain Baibal thiammi zinglei ah khuadei lai ah a si te lai ti zumh. Voikhat cu Luk thawngṭha 24 cang 20 le cang kua ah zanlei sang ah khan pastor pahnih te lo, evangelist minthang ngai pahnih te lo, Khrihfa upa pahnih te lo, tangval sawsawh pahnih an biachimmi te ṭha tuk ee Bible a ṭial ning hi. Tlangval pahnih. tlangval sawh pahnih sinah cu kha dak tiah a va kal ve i a ruak zong an thei lo nain a tuanbia nan thei tuk cang Emau lam ah tlangval pahnih cu pastor pahnih te hna selaw zoh ṭi um Khrihfa upa pahnih te hna selaw zumh awk tlak a si. Evangelist pa le nu pa nu te hna selaw ni ni kan ram ah nu phungchim an tam tuk cang. Nu pastor an tam tuk cang, nu evangelist an tam tuk cang, vawlei pi online a thlah i live in a thlah i vawlei pi a hnenmi an tam tuk cang. Nu ti zong te lo tlangval pahnih kher kher a lakmi hrim hi. Cu ta tlangval pahnih nih cun Jesuh kha zeitindah an ti? Bia an chim hmasa ti lo. Tlangval pahnih nih cun sihmanhsehlaw an tlaih i an tlaih hmasa ṭhap tiah an tlaih. Jesuh kha an pawng te a ra le an hoi bantuk te ai umter le mah khan bia na van ruah luklak le an bia ruah dih hlan ah Jesuh kha lanhtak ding phun tein ai umter le khan ṭhap ṭhap ti cu Bible ai ṭial lo an tlaih a ti ca khan keimah ka chap ṭhap tiin an tlaih. Ṭhap tin an tlaih. Jesuh i aw tuzan lei sang hin aw ṭhap tin tlaih caan si. Hallelujah! Hallelujah! An tlaih i zeitin an ti bia an chimmi cu kan sinah tlung ve ko, kan sinah riak ve ko, zan lei a si cang i khua zong a muih dengmang i tiah an ti. Hallelujah! Bawipa na bia thluachuah na pe ko seh. Ṭhap tin Jesuh tlaih caan si tu caan hi. Hallelujah! Kan ram hna ma ṭhap tin tlai la usih. Zeilo kan hriamnam hna ma ṭhap tin tlai la usih. Kan phaisa hna ma ṭhap tin tlai la usih. Ni ni caan aw zan lei sang si kan ram ah zan lei sang hin aw Bawipa Jesuh hi ṭhap T H A P ṭhap ṭhap tin an tlaih i kan i caw bia tu kan chim hmasa lai kan sin riak ve ko he kan sin riak ve khua tai cang kan ti la le mah hnu cun a ban kan va tlaih la minung caw bia chim hmasa hnu ah mi va tlaih kan hmang nain ani cun holh lo zei lo pi in Jesuh kha lanhtak a zalh hna ca khan ṭhap tiah an tlaih e Ni ni caan kan ram aw kan ṭhap ti kan tlei lo cun aw kan lanhtak lai hi Hakha khua nih kan chuahtak lai hi Mizoram lei kan lanhtak lai hi American ram lei kan kaltak lai hi ni ni caan a cu ca cun lanhtak zal bantuk in khat cu khuapi in zan lei sang in khuapi in chuah in lawng in rili ral ah kal an tim lio zong khan aw zan ṭim a si hlan rili lai an phanh hlan khan dak tiah a loh tak hna i tlang ah amah lawng te um e ti hi bantuk caan chia le zan lei sang khual tawn lio hin aw Jesuh hi a vai thup ta tawn lanhtak a zeh hna ca khan ai dir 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 kan hawipa dir dir ti zong an ti lo zei bia dah an chim bia an chim hlan ah ṭhap ti an tlaih i kan sinah riak ve ko Zan lei si cang hi khua zong a mui dengmang ti an ti. Tuzing caan ka chim duhmi cu ni ni caan kan ram ah hohmanh tlaih ding kan nei lo. Ni ni caan ah tlaih awk ṭhami phaisa zong tlaih awk ṭha lo, hriamnam zong tlaih awk ṭha lo. Jesuh tu kan tlaih lai i zan khua deipi ding in Bawipa nih a khua a khaan piak dih hna. Hallelujah! Jesuh kan tlaih cun aw zan khua in kan deipi te lai. Kan ṭih tukmi zan zong hi aw chuak lak in ruak a pon ai pongmi zong aw Bawipa na ṭawen in kan lak piak te lai. Thiamnam a tleu i tleumi kan hmaikai kan hmuhmi zong hi aw ṭhap tiah Jesuh kan tlaih hmasa lai i kan sin a riak ve ko kan ti si ahcun a van pehmi cu cuti nan ta a ka dua le kai manh lo e kan lai ka khin ka busy tuk le cu khuan cun an ka sawm le kan ti hnga cu khuan cun caan na pek lai in ka ti le kan ti hnga nain an sawm bantuk tein Jesuh cu an sin ah a tlung. Hallelujah! Hallelujah! A sunglawi tuk lo maw? Kan ram ah Hakha chungah, kan Khrihfabu chungah Jesuh hi ṭhap te tlai hna usih law kan khua chungah, kan inn chungah, kan biakinn ah kan tlung lai i kan herhmi vialte a dihlak tein kan khanpiak ko lai. Caan hmaan lo caan, sullam nei loin khuasak caan, Ni ni caan ah philh hlah usih law a dap in ai dapmi kan caan si e, a dap in kan a dap e. Mangṭam nih kan zul rih lai, kan celh ti lai lo. Cu ca cun aw Jeremiah nih cu bantuk ruah aa pongmi le vuitu a nei ti lomi hna, ṭahtu a nei ti lomi hna cu e zeitindah an thi ti ral kut an thi e, a cheu cu mangṭam in an thi e. Jeremiah nih a chim. Ei unau hna Khrihfabu hna Bible hi a ṭha tuk. Bible ka rel hin keimah zong ka thazaang um tuk. Aho nih an ka chimmi cung ka thazaang a tlung hlei lo. Bible bia in ka thazaang a tlung tuk. Thi dih hna seh ti zong hau lo. Bawipa tu na khua khang ko seh. Kan huatmi pa va thi kong lawng thla kan cam ahcun aw Bawipa ai lawm lai lo. Kan rem lomi hna dawng va thi ding rumro i thla kan cam cun aw Bawipa ai lawm lai lo. Kan hei huat tuk ruang a bia hlei choi in a ning lo in an tuan bia tial hlah usih. Jesuh tu chap tin tlai ko hna usih. Hallelujah. A dap in kan dap hi, a dap in kan dap hi. Kan pe rih lai. Cucu tuzan tuchun ni ah zan caan a si e, zan caan a si e. Job na ruahchannak zeihmanh kan nei lo. Saul khin vit ning lo. Cu he cun ai lo, i cu ka he cun ai lo e, tiah a ti. Salm 102 caang 7 zong hngilh kho loin ka um. A chimmi vialte kha kan ci a hai lio a si. Thi zong thi ngam si lo, zawt zong zawt ngam si lo. A zawmi zong kan zoh kho lo, i zoh caan a si lo. A thimi ṭhutpi caan a si lo. Nanmah dawng nan ci hai ve te lai, kanmah dawng kan ci hai ve te lai. A tuan na tlai si, a tuan na tlai si, ci hai caan nan kan phen lai. Sihmanhsehlaw khua dei te ko. Khua dei lai kan panh te ko lai. Kan hngah hlangmi dei. Siangbawipa kan ram ah Carson siangbawipa nupi Laura nih a rak America cu vikhat te ka hmuh ve i kan kam khin ka hei cuan ta. An inn an lo le an khuasak ning khat ning cu Laimi vialte nan Laimi vialte in khuasaknak si. Sihmanhsehlaw cuka cun vanlawng an zuang i Kawlram an ṭum i an ke in an ra i rangleng an cit i an ke in Laitlang ah Hakha an rak phan i hika kan pa Niki pa nih a kan chimh ning ahcun Siangbawipa inn a saknak khi sakhi kan rak bawh pariak kan ṭhutnak a si e a kih khawh chung a kihnak si e ha ka hlun cu thlanglei khin an rak um i khika khin inn hmun a zoh i ka khin e Siangbawi nu nih a ruah tik kan pa America le Hakha nihin Hakha zong tahchunh awk America le nihin Rengkun zong tahchunh awk ṭha lomi American le hell bantuk a simi maka hriang si lo zan kan i tai i Siangbawi nu a lungdong Siangbawi pa nih a leh khua dei caan kan phan te ko khua dei te ko te ko Ni kan ram ah tluk i ngaihchiat lungretheih le zawtfahnak le uktu le hruaitu le ei le din le rianṭuan awk a dah i kan dap lio ah pumnak zong kan nei lo i a dah i kan dap lio cun aw khua dei te ko lai khua dei lai cu aw kan i ngeih kan hngah hlang kan ram zong hin aw khua dei te ko lai kan ram ca zong hin aw khua dei te ko lai kan hngah hlang Zephaniah nih profet si ko nain Zephaniah nih a chim ve mi ahcun Bawipa cu e a ding i e ṭhat lonak zeihmanh a tuah lo e tein a thok. Mi fanau a biphawh te hi Bawipa cu ding e zeihmanh a tuah lo e nak zingfa tein fel tein deika te a a biakamnak thar cu a langhter. Hallelujah! Zingfa te khuadei lai te hin e deika te hin a biakamnak cu a langhter e. Ni ni caan Bawipa nih khuadeinak caan an kan chimmi vialte hi zinglei a dei lai cu naw a bia he tlinter te ko lai. Bawipa nih a bia thluachuahnak pe ko seh. Ni ni caan a ṭha tuk. Solomon hla dal ruk cang hlei khat ahcun zeitin a ṭial ṭhan ti ahcun aw dei lai dei lai hngah hlang tukmi tlangval pa nih nungak nu kong a chuan khanmi khuadei li fingrei cat la cat bang e khuadei lai hin aw lai holh cun fingrei cat e khuadei lai hin aw fingrei a cat dei lai te fingrei cat te lai holh hlun um zeitin dik kawl holh um hnga mirang holh zeitin dik um hnga Malaysia holh zeitin dik ai ṭial hnga fingrei cat bang khin e um e ahodah a hung lang ai cu dei vut vat te cun ahodah a hung lang e nan cawtum ma lang nan tawre ba kung ma lang nan siangpahrang pa uniform he ma lang nan pastor pa ma lang ahodah a hung lang e thlatang pa bang a dawh dawh i pa a lai lio i a par riu mi ai dawh tuk lio bantukin le a ceu chinmi ni nu bang nika ceu i a kan lawmter tukmi nika ceu ni nu bang e van lai fa arfi ceu a hluan e a nungak nu te kha sulmei nungak nu te thlapa zong na tluk lo thlapa ceu Ni ka ceu bantukin a ceumi kha khudei fingri chel ahcun a han lang e a chim duhmi Bawi Jesuh Khrih a langhnak ding kong a chimmi si. Hallelujah! Fingrei ca la hin a lang e, cu ti cu a hluan e, cu cu a lo e, tiah a nungak kha a hei mi si. Cuta cun hei ruat hmanh si, dei lai kan hngah hlang tuk, dei lai kan hngah hlang tuk. Cuka cun ahodah lang te lai? Kan Bawipa Jesuh Khrih lang te lai. Fingrei a cah lai cun Bawi Jesuh lang te lai. Ni ni no thluachuah kan hmuh lai ah kan ram ho khua dei te ko lai. A dei te tik cun aw hodah lang lai Jesuh a lang te lai. A lang lai i kan cohlan duh ṭhiamṭhiam lo cu kan mualpho ṭhan te lai. Ram catialtu nih David nih zal 30 cang ruk ahcun Bible ṭhiamṭhiam ye hna ngam ko e. Bible rel ṭhiamṭhiam ka ruahnak ti le ka fimnak ti bia va cawh pol hi zeihmanh si lo. Bible ṭhiamṭhiam ye cuka cun David nih ralvengtu pawl nih khin khuadei an i ngeih benhnak hmanh khan ralvengtu za kha ralkap palek nih zan khua deu ṭi an chia le an ngu zongah an bawi le nih meithal in tuk ding kah ding fung in tuk ding a ngumi ralra silo zei ruang thlan an uk hngilh lo in kan a congmi hna nih khin e khuadei lai an i ngeihnak khen e ka bawipa hon lai kanmah khua holh te na ṭial ka bawipa hon lai chan holh up to date cun ka bawipa rat lai hi kai ngeih deuh ve David na cun na uknak kong zong a buai lo ralvengtu nih khuadei lai na ngeih tuk i ka dio ṭi dih lai kai din lai ka it lai tiah an timi an ngeih tukmi khi ralvengtu ngeih dan si sinain ni ni chan khuadei lai kan ngeihmi cu Bawi Jesuh a rat lai tu hi aw zum vialte nih kan ngeih deuh ding si e tiah David nih kan chimh Bawipa na bia thluachuah pe ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Bible a ṭha tuk ngam sam e ulnau hna Khrihfabu hna. Ka chim deuhdeuh hin aw keimah hrim thazaang ka tlung. A ngaitu nan lungthin a ṭuan lo hmanh ah keimah keimah he thazaang ka nei. Hallelujah. Ni nih zan zan mui padap i khualtlawng mi bantuk kan si. Khuazei kan kal lai hmanh kan thei kho lo. Lamkaltu kul le si a donghnak lei cun aw Paul le thongtla vialte hna ka khual an tlawng. Rili nan tlawng i zan ṭim kan lawng aa su lai an ti an ngei la tuk an khuadei lai in a ngei tuk e khuadei lai in hngah hlang tuk e tiah a ṭial ve. Zan i khual a tlawng mi nih khuadei lai in a ngei. Kan ram he zan khual tlawng mi bantuk kan si. Kan ram ṭhatnak kan ram khuadeinak hi kan a ngei tuk. Cu nak hmanh cun aw David nih cun aw Jesuh a rat lai ka ngei deuh a ti. Ni ni caan aw naingan zi ka tuah ram le miphun ca a tuahmi vialte hi Jesuh rat hi kan a ngeih hnga maw? Kan ram ṭhat ma kan duh deuh Jesuh rat kan duh deuh kan a ngeih deuh. Kan khua ṭhat uknak ṭha si ma kan a ngeih deuh Jesuh rat kha kan a ngeih deuh. Nanmah dawng nan khuasaknak a ṭhatnak ma nan a ngeih deuh Jesuh rat kha nan a ngeih deuh. Inn le lo ummi vialte hna, ei awk a vansangmi vialte hna, zamnak hmun lo i a dap i ai dapmi vialte hna nih hin sibawi ṭha maw kan a ngeih deuh, sizung ṭha ngeih maw kan a ngeih deuh, khuabawi tlangpi ṭha hmuh maw kan a ngeih deuh, Jesuh rat dah kan a ngeih deuh. Hallelujah! David siangpahrang, David siangpahrang kan ti lengmang mi phungchimtu vialte nih kan chimmi pa nih cun aw David nih cun ka bawipa rat lai kai ngeih deuh ee tiah a ti. Hallelujah! Bu hna khuadei lai hi aw kan hngah. Mathai hlei thum som thum le nga chim. Inn ngeitu sinah khan a ti khualtlawng pa cu a rat caan kha a ti a rat caan kha zinglei ah a si kho i zan ṭim ah a si kho. Khuadei lai ti a si kho e oh, sorry zanlei ah a si kho zan ṭim ah khuadei lai ah a si kho. Ni ni caan khuadei fingre lai khin e ka Bawipa Jesuh Khrih pa dawh le thla le ni ka ceu le arfi ceu a lo in e ka ka mun e nan kan chim. Hallelujah. Hallelujah. Khrihfabu hna Pathian bia hlei in ni ni caan kan ram ah Kachin ram i ruak kong ma kan ca kan ṭial lai. Indonesia ram i ruak a pon ai pongmi kong ma kan ṭial lai. India ram i ruak a pon ai pongmi kong ma kan ṭial lai kan chim lai. Rengkun khua i aw ruak a pon ai pongmi kan chim lai. Kalaymyo i aw ruak a pon ai pongmi kong ma kan chim lai. Silo e Prophet Jeremiah na chim cang. A pon ai pong e. Ṭihnung ngaingai in e an thi e an thi ning hmanh ṭihnung e. Aho hmanh nih e an ruak zong an ṭah fawn hna lo e. Vui zong an tong lo e. Vawlei a pon an a pong e. Annih cu e ralkut nih a thimi an si e. Asilo e mangṭam in a thi si e tiah a ṭial. Theiruk dang li khan ka rel hmanh u. Hi Bible ma ti a chim cia ko dimi hi Bible a tling cang ti tu kan ram ah kan alak i ready in kan um ding si. Ni caan mipa ṭhatlonak kong lawng kan chim. Mipa hi aw kan inn lei hong hlah seh, kan ram hong hlah seh, mipa hi a chokmi kanmah lei ah a hriam feipar he kanmah lei chia hlah seh ti lawng thla kan cam. A si lo e, Jeremiah nih a tling lai timi cu a tlin tam he hau cu. Anmah duh in an chimmi si lo e, an lungthaw in an chimmi si lo e, an lung ka chuak paoh thla an cam i an lung a lang menmi paoh si lo e. Bawipa nih a chimtermi hna i Bawipa bia tu a tling tin cohlang hna usih. Hallelujah! Raldai seh hei ti cu a fawi tuk. Kan ram uknak ṭha co sih ti sawh nangmah duhnak si. Jeremiah nih a chimmi a tlin ta hau. Donghnak si ka nolh rih lai. Ezekiel hi khuachung ah hin e lam e zeiti hi khuachung ah hin mi kha an thah lengmang hna e lam ah khan an ruak kha a pon an e Hakha pon nai pong rih lo hi aw ponnak ding ca thla kan cam lai ka te lo i pong cang seh ti zong ka te lo nain Ezekiel nih cun ai pong e Rengkun i ai pong mi bia kha ma za a si Indonesia ai pong mi tiang kha ma Ezekiel nih hin a chim hnga kan unau pa kan nau pa ting ka ti ai te si kan nau pa bantukin Habakuk nih chimmi cu an vainam cu e a cer in a cer a tleu in a tleu e an fei cu a cer in a cer e zei hriam e a ṭha tuk e cuka ram ta cu an hriam dah bia cuka ram ta si sai hata an cawkmi si an hriamnam hi e ta an cawkmi si e a ṭha tukmi hriamnam an cawk e mithi cu rel cawk lo an si e rel cawk an si lo e an ruak cu a pon ai pong e a rel in rel cawk kalnak hmanh ṭha loin pah lul nak an si e hna Bible bia zan lei sang in khual ton ai thawmi zan ṭim a khuazei kalnak hngal lo i kan ram ah a dah in kan adap a dah in kan adap lio sihmanhsehlaw cu phannak vial kulnau hna khudei caan kan phan te lai zinglei nazi 5:06 kan phan te lai cu tik cun aw dei lai i cun Solomon hlaphuahtu nih cun ai su kha ka dawtmi nungak nu kha fingrei ca lai te khin e thla bantuk le arfi ceu ai dawhmi bantuk le nika ceu bantuk ai a rami a lomi khi ni ni caan aw itu kan deinak ding ca ni ni caan aw dei lai kan ram he dei te ko lai Bawipa Jesuh Khrih Cucaah cun zanlei kan li len lio hin zeidah kan tuah bik lai? Zan kan thinphang tuk, kan ṭih tuk. Khuadei lai kan hngahhlang tuk lio caan ah zeidah kan tuah lai? Thla kan cam lai, thla kan sa lai ti si lo. Jesuh ṭhat tiah tlaih caan a si. Hallelujah! Bia an chim hmasa lo, an tlaih hmasa hnu ah bia an chimmi cu a ban in cawl kho lo in an tlaih hnu ah bia an chimmi cu kan sin a tlung ve ko. Zanlei a si cang. Khua a mui dengmang. Bia pathum te an chim. Pastor pahnih nih an tel lo. Evangelist pahnih nih an tel lo. Doctor pahnih nih an tel lo. Tlangval pahnih te nih an tlaih e. Thap ti an tlaih i kan sin a tlung ve ko. Zanlei sang dakaw si hi. Khua a mui dengmang hi an Jesuh cu an sin a tlung i zan khuadei an ei ding zong zan khua deipi hna e Jesuh an sawm zan khua deipi ka phuahtu nan a ni ni caan ah Jesuh tlaih caan a si a bia in kan chim caan si lo au in kan au caan si lo thap tiah Jesuh kan tlaih lai i kan sinah kan Khrihfabu kan tlung ve kan biang kan tlung ve ko kanmah dawng sin i kan inn a riak ve ko kan zamnak thingkung tang hin riak ve ko kan thunak vawlei khor hin riak ve ko tiva kam i kan anawhnak hin riak ve ko thingkung tang i kan anawhnak hin Bawipa kan kan lei kan ram ca kanmah dawng ca kan Khrihfabu ca Bawipa na khua khan lai i Kan ram khua dei lai i Jesuh kan hmuh te lai. Bawipa nih a bia thluachuahnak kan seh. Kha ka khat ting kha van chim ta la le kan pastor pa a chimmi kha a tlin tuk cang ning hi hika Jeremiah 16 dal sarih hi van zoh hmanh u. Mithi ngai hna cu an hna ngamter awkah ahohmanh nih rawl an dumpi hna lai lo i an nu le an pa nih an thihtakmi hna hmanh kha ahohmanh nih hnangamnak hrai. Atu ah salen ah kan salen in kan fanu Mucu thlang ah ummi Lili a nu he khua an sa ṭi. Kan hnulei zarh ah a nu nih a thihtak. Innpa chakthlang inn cung zong nih ahohmanh nih an leng ngam lo. Tingla sur chan pi le pu ahohmanh nih an riak ngam lo, an leng ngam lo. Atu amah lawng te bak a um le a hawile nih an chawnh tik hin a ṭah a he a zual tuk. Zan ah hin ee ka ning ṭi tuk ee ka celh lo a ti. Ruat hmanh u a fah tuk ning le Pathian bia a tlin tuk ning cu. Ahohmanh nih hnemh ngam si ti lo, len ngam si ti lo. Ka hin a tang a ti rawl zong hnemh awkah rawl zong va dumpi awk an dumpi hna la lo, ahohmanh nih an hnem ngam hna la lo ti. A fak tuk te u, a tling tuk. Cucaah cun u le nau hna daithlan awk hi kan ṭha hrim lo. Thawngṭha bia tuzing a chimmi hi a ṭha tuk. Kan nunnak ngaih sawh ngaih si loin hi tluk i caan chia kan tonmi chung kan nunnak remhnak ca dingah biatak tein i tim hna selaw timi te kha kan chim duhmi si. Thawngṭha bia kan ngeihmi hmutu zohtu ngaitu kan dihlak ca kan Pathian Jesuh nih a thar in thluachuahnak kan pek piak hram ko seh. Amen. Tiah cun thlacamnak kan nei lai. A nungmi kan Pathian kan Bawipa Jesuh na min thiang kan na thangṭhat ko. Maw ka Pa, tuzing caan ah online caan hmannak na kan pek caah kan i lawm. A dongh tiang dai tein na Bawipa na kan limter fawn caah kan i lawm tuk. Jesuh na min thangṭha ko seh. Na salpa nih tuzing caan a chimmi hi na bia lawng te si ko. Bawipa kan ram a phan ko cang. A tak in na tling ko cang. Daithlan awk kan ṭha ti lo. Lungfim in Bawipa um caan a si cang. Bawipa na bia kawl caan si cang. Bawipa thlarau hnangamnak kawl caan a si cang. Bawipa hi bia hi Bawipa lei ṭha lakah a tlami thlaici bantukin nangmah nih thlua kan chuahpiak hram law hmutu ngaitu theitu thinlung ah nangmah nih bia chim hram law Bawipa kan nun kan rem i nangmah duhnak le tlaihchannak le nangmah sawm in Bawipa kan thinlung chungah riak ve ko caam ve ko um ve ko tin kan nunnak kan hman khawh nakhnga ca dingah nang nih thlua kan chuahpiak hram ko kan cam. Thangṭhat ding an sunparnak vialte nangmah kan i pek dih. Kan nunnak ah Alpha le Omega, a hramthawknak le donghnak simi, zeitik hmanh ai thleng bal lomi, a nungmi kan Pathian kan Bawipa Jesuh Khrih i a dawtnak, amah a velngeihnak le Thiang Thlarau umpinak cu nan dihlak cungah kan Bawipa Jesuh min in hmun camcin ko. Kan thluachuah hna seh.